Muchas gracias. A ver si Narito le da un poquito a Guadaca a los toros. Para continuar, una canción que nos ha acompañado durante muchos años, que usamos como un símbolo para representar muchas cosas. En este caso, las araucarias, un árbol milenario, o el pehuen, un árbol que ha sido alimento y sustento del pueblo mapuche, del pueblo de Huenche. Simbolizando la araucaria, en esta ocasión queremos dedicarle esta canción a las mujeres que son parte pilar importante de nuestra sociedad, como mujeres, como madres, como esposas, como trabajadoras. Para todos ustedes, el tema Las Araucarias.